ech der Bibel vertrauen oder ass se einfach nëmme Quatsch? Dat ass eng berechtegt Fro. An am Neien Testament op Lëtzebuergesch an éischte Petrus 3, Vers 15 steet ënner anerem, Sidd ëmmer bereet, deene Ried an Äntwert ze stoen, déi iech nom Grond vun der Hoffnung froen, déi an iech ass. Maacht dat mat Damiddegkeet a Respekt. Aus deem Vers aus dem Neien Testament op Lëtzebuerg kann een 3 Saache léieren, déi mat der Fro ze dinn hu, Kann ech der Bibel vertrauen oder ass se einfach nëmme Quatsch? Nämlech éischtens, Et ass normal, dass mir als Mënsche Froen un d'Bibel hunn an dat net einfach alles fir buer Mënz huelen, déi éischte Kéier wou mer dat héieren oder wann een aneren eis dat erzielt. Gott huet kee Problem domadder, dass mir Froen un d'Bibel hunn. Zweetens, d'Chrëschte sinn dozou opgeruff, deenen déi Froen hunn, Äntwerten ze ginn, dat heescht ze iwwerleeën, wat steet dann hei dran? An och deen, deen déi Froen huet, soll sech mat deem heiten auseneesetzen, dat heescht d'Bibel eng Kéier liesen a villäicht kucken, villäicht gëtt et do jo Äntwerten, sech also doriwwer Gedanke maachen. An déi drëtte Saach ass, bei deem ganze Froen an Äntwerten iwwert d'Bibel soll dat mat Respekt an Damiddegkeet goen. Dat heescht, et geet net drëm, een deen aneren ze iwwerherrschen, mee et geet drëm erauszefannen, villäicht huet dat heite jo awer e Wuerheetsgehalt, villäicht kann ech deem Ganze vertrauen, villäicht ass d'Bibel kee Quatsch, villäicht stëmmt et wat hei steet. Et gëtt e Grond vun der Hoffnung, wann een dat heite liest.